boleh mengambil iktibar pelajaran daripada Ustaz Abid Lew. Banyak yang ingin kita nak tahu macam mana beliau awal mula memberikan perhatiannya kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang kami sayangi, anak-anak kami, santri Ma'had Nurul Azhar, semuanya yang mengikuti program kita subuh ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kami maklumkan kepada Ustaz Abid Lew dan sahabat-sahabat bahwa pada bulan Mac tahun 2020 semua tak boleh keluar dari kota Pekanbaru, lockdown. Maka kami hanya buat program online saja. Mac, April, Mei, Idul Fitri, kemudian pada bulan Jun kami duduk bersama. Saya dengan Ustaz Al-Nof, dengan Ustaz Hanafi, dengan para sahabat-sahabat kami. Hikmah daripada COVID itu kami boleh duduk. Selama ini kami tak ada bersua sebab sibuk dengan jadual. Masa duduk itulah kami berfikir apa yang akan kami nak buat. Selama ini memang sudah terfikir akan membuat yayasan. Tapi nampaknya nantilah, esoklah, bulan depan, tahun hadapan. Akhirnya bulan tarikh 6 hari bulan Jun 2020 duduk bersama, terfikirlah untuk membuat yayasan tabung wakaf umat. Mulanya kita nak bawa nama Riau, tapi Riau nanti orang menyangka ini hanya milik orang Riau sahaja. Akhirnya kita buat umat semuanya, umat Islam. Tabung wakaf sebab memang isinya wakaf. Selepas itulah kami berkeliling kota Pekanbaru menjumpai orang-orang baik. Ada yang memberi tanah. Inilah dia tanah yang sedang kita duduk ini. Ini adalah milik daripada orang baik bernama Bapak Encik Edward Sanger. Dia mewakafkan tanah ini. Selepas itu kita pun buatkan perasmian peletakan batu pertama tepat di gedung yang sedang kita laksanakan solat subuh pada subuh yang barakah ini. Lalu kemudian 2021, 2022 maka berdirilah tempat kita ini. Di belakangnya ada asrama, kemudian ada rumah-rumah guru. Tahun lepas kita terima santri pelajar penuntut ilmu yang pertama kali 25 orang tahfiz Quran, semuanya free, dan mereka ini berasal dari berbagai macam daerah kawasan di Riau. Mereka selama 2 tahun pertama ini hanya fokus pada tahfiz Quran saja. Nanti bila 2 tahun sudah hafiz, selama Ramadan ini mereka menjadi imam. Kemudian sebagaimana subuh tadi, mereka salah seorang dari pelajar kita menjadi imam. Nanti selepas hafiz 2 tahun, pada tahun ketiga dia melancarkan hafazannya. Pada tahun keempat mereka akan mula belajar nahwu, saraf, balaghah untuk membaca kutubut turas. Selepas itu nanti mereka mendalami akidah dari mulai kitab yang kecil, Aqidatul Awam, kemudian Jala'ul Afham, sampailah kepada Ad-Dasuqi ala Ummil Barahin, supaya kuat dia dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Kemudian dalam bidang fiqh pula takhasus dari mulai kitab yang kecil Matan Taqrib, lalu kemudian Fathul Qarib, lalu kemudian Kifayatul Akhyar, I'anatul Talibin, lalu kemudian membaca kitab-kitab yang lain dalam bidang tafsir, dalam bidang hadis, dalam bidang tasawuf, sehingga mereka memiliki kemampuan untuk nanti kembali
Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Jangan semuanya berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada 1 2 3 orang belajar agama liyatafaqahu fid din. Selepas dia belajar agama, liyunziru qaumahum, dia akan kembali ke kampung halamannya memberikan inzar yang akhir daripada tujuan dakwah itu adalah la'allahum yahzarun, supaya umat ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena inti daripada tujuan daripada dakwah adalah sebagaimana dalam puasa, la'allakum tattaqun. Dalam salat khutbah Jumat pesan khatib, ittaqullah haqqa tuqatih. Kami masuk ke dalam hutan bersama Ustaz Al-Naf bertahun-tahun. Sampai di sana ternyata masalah ni tak selesai. Lama kami berfikir, maka salah satu solusi jalan keluar adalah bagaimana supaya anak-anak ni yang dibawa untuk belajar, nanti mereka lah yang akan kembali ke kampung halaman. Selepas ini, maka kita boleh menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tenang, karena kita sudah menyemai tanaman, tinggal lagi menunggu hujan turun, cahaya matahari, maka apa yang kita tanam hari ini itulah yang akan kita tuai. Tapi program kami ini hanya setakat program daripada kampung ke kampung sahaja. Setiap hari Jumat dan Sabtu pekan kedua tiap-tiap bulan, saya berada di Pekanbaru bersama dengan Ustaz Al-Naf dan sahabat-sahabat dari Yayasan Tabung Wakaf Umat, membagikan beras. Ada berapa program-program kita membagikan makanan kepada fakir, miskin, yatim dan duafa, program wakaf Al-Quran, program pengiriman guru-guru mengaji ke dusun-dusun, kampung-kampung terpencil, kemudian pengiriman da'i-da'i, kemudian pembangunan sekolah-sekolah di tempat yang jauh, kemudian pendidikan anak-anak tahfiz Quran. Nanti semua akan dilengkapkan lagi oleh Ustaz Al-Naf insyaAllah. Dan kami amat sangat berbesar hati, bersenang hati dan bangga dengan kedatangan Ustaz Abid Lew beserta sahabat-sahabat dari Jakarta, dari Bogor. Silaturahim kita ini insyaAllah mendatangkan manfaat dan menurunkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami pada kesempatan kali ini juga ingin supaya jamaah yang berhadir dan yang mengikuti program kita subuh ini melalui jejaring sosial media online boleh mengambil iktibar pelajaran daripada Ustaz Abid Lew. Banyak yang ingin kita nak tahu macam mana beliau awal mula memberikan perhatiannya kepada kaum muslimin yang nasib kurang beruntung, kepada saudara-saudara seiman, sebagaimana yang selalu kita saksikan di sosial media tentang Ustaz Abid Lew. Lalu kemudian supaya anak-anak kita, mereka tidak hanya menghafaz Al-Quran, tapi juga mereka ada rasa, ada sense, ada kepedulian. Sebab kalau hanya seketakat menghafaz, maka sesungguhnya komputer lebih hafaz lagi daripada kita. Tapi kalau dia ada perhatian, dia ada pelajaran yang hidup, nampak, bergerak manusia, itulah sesungguhnya da'i yang mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak-anakku sekalian, sahabat-sahabat, mari kita dengarkan uraian dari Ustaz Abid Lew. Kita nak tahu macam mana awal mula beliau mengkhususkan diri pada program dakwah kemanusiaan, dakwah yang sebenar, dakwah mengajak orang. Sebab dakwah menurut bahasa Arab, da'a yad'u dakwah, ad-da'watu ila ta'am, mengajak orang untuk makan. Itulah asal muasal daripada kata dakwah, mengenyangkan perut yang lapar. At'imut ta'am, kenyangkan orang dengan makanan. Wa tusalli bil laili wan nasu niyam,
tegaklah salat manakala orang sedang tidur lelap, tasilul arham, sambung silaturahim, tadkhulul jannata bisalam, maka engkau akan masuk surga dengan selamat. Mari dengar baik-baik, kita ambil pelajaran. Terima kasih kepada Ustaz yang sudi datang. Falyatafaddal mashkura. Fadhal Ustaz.